Ta algu ku a drei hopi den notisia. Hulanda a enfatisá ku no ta negosiashon, ku ta kombersashon ta bai tin tokante partisipashon di Boneiru, Saba ku Statia, loke nan ta yama BES awendia, anto ku nan Nan aporte ta bon bini. Kada isla manda nan dokumentonan, lastimamente ku kada isla lòs a manda. Ke men Saba manda dje, Statia manda dje, Boneiru manda dje. Nan no a logra yega na un union pa komo un forsa di e tres islanan a aserká Hulanda den e kombersashonnan. Ta algu ku ta debilitá den mi humilde opinion E e forsa di tres isla chikitu leu fe Hulanda. I na un momento dado e kombersashonnan a kuminsá, nan a bai kompará kompañá sigur pa Boneiru ku hopi gastu. Mayoria di e delegashon a bai biaha business class ku ta tres pa kuater bia un pasashi mas karu ku esun ekonómiko, ku ta yega tin ora na kasi 5000 dòler pa un pasahero i a bai Tur miembro di Konseho Insular a bai konseheronan, a bai tur e diputadonan, nan konseheronan, etc. I si fueran ta basta e hospedahe na Hulanda a ke a tabata den un hotel di sinku strea ku ta Hilton i bo tin un di e diputadonan ku ta diputado Abraham ku tin kasi un luna kaba na Hulanda. Ke men tur hende por saka nan sòm ta kuantu sèn e kos ki ta sali pa biahamentu, drumimentu, komementu, transporte i tambe e kompensashon di dia ku ta 200 dòler pa kabes pa tur dia. Pues nos a haña ku e gastu ei ta muchu haltu, por a bah'é, por a moder'é, nos no ta bisa ku no mester bai, pero bo ta verwachta e ora ei ku e logro ta hopi grandi dor ku e invershon ta asina haltu.